Bon nochi y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Un placer di por ta haciendo e di 64 vodcast aki. Tempo ta bula. Pero hopi contento cu nos por conta cu boso sosten, cu boso apoyo. Pero mas importante, cu boso participacion den e conversacionnan hopi interesante cu nos ta hibando desde mei 2021. Y mi ke gradici bo un biaha mas pa tur e comentarionan, pa tur e sugerencianan, pa tur e criticanan constructivo cu ta drenta, aunke nan no ta hopi, pero bo mag pone mas, bo mag pone bo comentario, haci bo pregunta den e programanan aki. Pa esnan cu ta mirando via canal 23, awe nos ta 31 di januari, dus abo ta bay wak e grabacion despues, Pero awe sí, pa esnan ku ta mirando via YouTube, via Facebook, nos ta live, bibo i direkto for di W Manor. Si bo a wak mi invitashon kaba riba social media, m'a post riba Instagram, m'a post riba Facebook, m'a post riba WhatsApp status, m'a post riba Snapchat, YouTube. Nos tin un otro kombersashon hopi interesante awe. I mi ta hopi entusiasmá pa nos bai bai tin e kombersashon aki, pasobra den gran mayoria di e programanan si si mi invitado mi no konosé 100%, mi ta bai hasi un tiki investigashon riba videonan, potrètnan, publikashonnan kiko e personanan aki a hasi, sea ku e ta un kreativo òf di kualkier parti di di bida ku e ta bin, pero hopi biaha mi ta kombersá ku hendenan ku tòg tin link ku kreatividat, ku kultura, ku inovashon etsetera. I awe mi lo kombersá ku un persona ku mi ta konsiderá pa e masha tempu korto ku mi konosé. E tiki investigashon ku mi a haya chèns pa hasi, un persona ku mi ta sigur ku awe kuné mi ta bai tin un kombersashon sumamente interesante, un un tópiko òf algun tópiko ku ami personalmente ta haya hopi fasinante, un tópiko ku ta de bes en kuando ya den e programa aki ta bin dilanti kaba ora ku mi ora ku mi papia por ehèmpel mi puntra kiko ta nos storia, kiko ta nos historia, unda nos tin ku bai, kon nos tin ku busk'é, kon nos tin ku tin e perspektiva awe di ki influensia nos storia òf nos historia tabata tin riba nos. I di e tópiko aki i mas mi ta bai kombersá awe ku mi invitado ku mi sa ku tin vários hende ku konosé ku ta pendiente tambe di e kombersashon aki i mi a bisa ora ku nos bai live just have fun. No sinti nervio pasobra bo ta na kas, sinti bo na kas. Guione Goedhoop ta mi invitado di awe. Guione, bon bini den W Manor un biaha mas. Danki, danki. Kontento ku bo ta serka nos. Mi tambe. Kon ta ku bo? Bon, mi ta happy ku mi ta kinan. Anto, si, mi ta sinti mi in that sense na kas. So mi ta hopi interesá pa wak unda nos konversashon awe lo bai i e questionsnan ku bo tin pa mi. Despues di e konversashon ku nos tabata tin siman pasá, i bo ta tabata Abo, Tibisay, San Katsin, Thais, Arthur. M'a keda hopi motivá, hopi inspirá pa mira ku den den nos generashon, e generashonnan mas hóben, ta biba un interes hopi grandi den krea desaroyo, mas desaroyo positivo, desaroyo sostenibel pa nos isla, pa pa shape attitude di nos hendenan, pa forma konsiensia di nos hendenan. Di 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 un forma di e forma ku nos ta pensa ta korekto. Anto kombersando ku Thais, mi a bis'é tambe, bo sa, mi lo haya great ku mi por tin Tibisay komo guest i Guione komo guest. I sooner than later, ata Guione mi dilanti pa nos kombersá kuné. Anto hasiendo investigashon, mi a keda hopi fasiná pa e kosnan ku bo a profundisá bo mes den dje. Pero promé ku nos bai papia djesei, pa esnan ku no konosé bo, mi ta deseá pa bo In a nutshell. In a nutshell, ok. Si bo por duna nan un tiki impreshon, ken ta Guione Goedhoop? Sí. Ainda despues di seis aña mi tin dificultad pa hasi esei in a nutshell, pero mi nomber ta Guione Goedhoop. Mi ta un programmamaker, mi ta hasi evenementonan den e cultural sectornan, vooral na Hulanda te awo, pero mas y mas por ta na Aruba awo tambe. M'a nase i krese na Aruba, mi ta un cultural consultant tambe, mi ta traha ku fondonan na Hulanda pa wak kon pa disperse e plaka mas pa un broader audience di artistanan, in de breedste zin di e palabra ei. Anto mi ta gusta djis yuda hende pa haña lokual nan tin ku haña for di, sa, djis konektá hende ku otro. P'esei mi ta yama mi mes un community connector in that sense. No per se un organizer, pero echt hende ku ta konektá. Konektá. Ok. Bo a nase kinan, bo a bai skol kinan. Sí. Ku, kuantu aña, si mi mag sa, kuantu aña bo tin awor? Awor mi tin 28, hasiendo 29 aña aki kaba. Bo ta bibando na Hulanda? Sí. Pa kuantu aña kaba? Oh, e aña aki mi ta hasi 11 aña nan. 11 aña na Hulanda? Si. Ok, dus bo bai relatief jong, manera mayoria di hobennan ku ta bai Hulanda. Si. Kiko a pone bo disidí bai Hulanda? Esei ta algo ku lokual mi no menshoná ainda, pero mi ta kier nos a bai get into that. Anto esaki ta un parti di e storia ei, ta ku mi ta un mi ta hasi podcast tambe ku yama Be Right Back Bai Bin huntu ku Eva Cruz unda nos ta papia over di esaki, e kultura di bai bin eigenlijk. E kultura di ta di un isla na Karibe, den nos kaso Aruba, di ami ku Eva, anto pa bai biba na un lugá, Hulanda, ku ta hopi leu di kas. Anto k'esei ta eigenlijk algo hopi normal, pero ku nos nunka no tabata ègt pensa, ey, nos tin dieshete, diesocho aña, hopi di e studiantenan nos ta bayendo ful un otro lugá. Kon, si, kon e eksperensia ei ta bai ta eigenlijk. Anto bo question tabata ta eigenlijk kon mi a eksperensiá pa Kiko, bai, kiko a pone bo disidí pa bai Hulanda? Mi ta kere ku e tin te maken ku lokual mi a sort of kabi bisa ku pa hopi studiantenan, pa hopi hendenan na Aruba, no tur, pero hopi, e ta hopi normal pa pensa, ansa mi ta kaba ku Esei ta e próksimo step. Aha, mi siguiente step pa hasi esei. Anto Sin ègt pensa hopi bon si esei ta Korekto. berdadero lokual nos kier as a next step di biaha. Kiko bo a disidí di bai di bai profundisá bo mes aden komo estudio na Hulanda? Mi a bai studia historia, paso semper mi tabata pensa ku pa mi por komprondé pa mi mes, pa mi pone asina, pa mi mes, pa mi por komprondé unda mi ta, ken mi ta tambe, dus mas den mi identidat, mi tin ku sa kiko a pasa. Anto mi kier a bai figure esei uit den un, ya, un scope hopi grandi. Dus mas mane e global focus. Asina. Esei ke men ku promé ku bo a bai, bo tabata buskando kaba e simpel pregunta ei, ken bo ta? Sí, mi ta kere. Dus apesar ku bo a nase kinan, bo tabata, ok. Sí, mi ta kere nos a kind of papia esei ami ku bo over di esei un par di bia kaba ta ku mi ta kere ya ku mi a nase i krese kinan pero mi mi oudersnan ta di Surinam in that sense, mi tata a nase kinan pero mi kultura in that sense en kon mi a kon mi a krese mi famia ta mostly Surinamese. Anto ora mi tabata chikito semper hende muchanan eigenlijk tabata puntra mi di unda mi ta bin anto mi tabata haña esei un un pregunta hopi straño eigenlijk. Pasobra pa mi den mi mente, ora mi tatin tres, kuater aña, mi ta kòrda ku mi tata mane, mi tata lata ku nan asina, mi tata mane, pero mi a nase i krese kinan, pakiko bo ta puntra mi e kos ei? Pasobra nan ta bisa mi, bo no ta parse rubiano. Anto mi ta kere, ya awor ku mi ta un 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 adult, mi ta mi por pone e kos ei, e preguntanan ei den un otro konteksto, pero mane un mucha, ora mi tabata mucha e kos ei tabata mane E preguntanan ei tabata hasi mi algo ku mi no por a verbalisá te awo, ku esei tabata mi identity crisis mi ta kere, ku a pone mi riba e path pa bai studia historia in that sense tambe. Anto keda puntra ken mi ta, den kua konteksto tambe. Mi ta haña hopi interesante, Mi no sa si interesante ta e palabra. E ta babuká mi un tiki pasobra e ta un kos ku e mi mes ta lanta kuné, mi mes ta skucha hendenan bis'é, pero bo no ta parse rubiano, pero pero kiko ta e e imágen e ora e perfekto di un rubiano? Si nos ta un un isla eigenlijk ku a konosé i e ta e ta e ta e storia presis den bo kaso. Den mi kaso tambe, mi tata no a nase na Aruba, el a nase na Boneiru, mi abuelo a nase na Venezuela. E ta un isla ku semper tabata tin hopi influx di di hendenan di diferente parti di mundo. Anto eri ta pone mi atrobe para keto na, pero kiko ta e rubiano? Supuestamente e e esnan ku tin e bloodline di e indigenanan ku tabata biba riba e isla, ki prueba tin ku e indigenanan ei di bèrdat pa hopi tempu a keda eksistí riba e isla òf nan no a wòrdu Kita, kita, matá. matá òf Sí. mandá otro kaminda dor di e spañolnan. Dus akinan bo ta wak kaba e influensia di di kolonialismo, por Sí. ehèmpel. Pero back to the question. Kiko eri segun si mi segun mi si bo puntra e hende por ta e mes lo no por kontestá bo, Mi un ta kere, adulto. mi ta kere e pregunto, e pregunta ei ta algo hopi complex, paso bo por wak di diferente manera. Pa mi, den mi personal life, m'a bay puntra mi mes, pero ken mi ta door cu m'a haya e pregunta ey mane ora mi tata chikito. Anto cu mi tata sinti mane mi tata wordo poni pafo di un grupo. Anto e grupo ey tata locual ta considera Rubiano. Pero si bo puntra bo mes e e pregunta ey, tambe mi ta kere cu e por ta hopi harmful in a sense, paso e hendenan cu no ta wordo considera di e grupo ey ta wordo poni pafo di aha e grupo nogmaals. On a national level mi ta kere den hopi islanan of no islanan so pero lugarnan cu ta ta colonisa prome mester a bay puntra nan mes esey despues cu theoretisch nan a haya independencia. Dus tur e e e questions nan ey ta ken nos ta purbando di ponele den un type tipologia di un e hende ey ta Rubiano. Mi ta kere esey ta algo hopi e ta haci mas daño cu e ta haci bon eigenlijk. Dus mi mi ke pinpoint esey tambe ta cu hopi hende ta in that sense busca di ken nan ta. Ami tambe paso na Aruba mi ta ainda mi ta wordo considera somewhat Rubiano pero mas Surinameo. Na Surinam mi ta wordo considera mas Rubiano cu Surinamese. Anto na Hulanda unda mi ta biba awor djes un aña mi ta wordo considera mas Rubiano door cu con mi ta papia. Dus mi ta kere tambe e scope di con nos ta wak ken ta behoor unda mester wordo formula den diferente contextonan tambe. Pasobra si nos keda puntra esei den un manera, manera aha ken ta Rubiano, hopi bia hende ta wak un color di skin of un un con hende ta papia of ken nan historical lineage ta di cua famia. Anto mi ta kere esei ta algo cu ta sluit mas uit dan cu e ta duna bo un answer eigenlijk. Awor den e mesun den e mesun topico aki e pregunta kinan bo ta haya e pregunta pero bo ta Rubiano bo no ta parce Rubiano bo ta dicidi cu segun bo no ta ni para keto y pensa cu segun e e normale gang van zaken bo ta dicidi cu mi a caba school kinan e proximo paso ta pa bay sigui studia mi ta bay Hulanda. Con e tabata pa bo como hoben buscando yegando un pais cu pa bo ta un pais straño eigenlijk. E tabata un culture shock? E tabata algo cu bo a spera, si of no? Y con? Sí. Ainda mi ta pensa over di e pregunta aki djesun aña despues cu mi a bay muda einan. Pasobra mi ta kere algo cu tabata manera mas personal ta cu mi tabata tin hopi cos going on den mi family life cu mi tabata dudando mi tin cu bay awo of no. Pero other than that mi por a comparti e sentimiento cu otro studiantenan cu tambe tabata bay Hulanda mane aha pasa kico kico ta sperando nos einan kico pasa esaki ta locual mi echt ke haci of no. Wara mi a lose the train of thought bo por. Si, dus den e den e mesun trend di búskeda, no? Dus ken ken bo ta yegando Hulanda, e tabata loke bo a spera of no, e shock, e culture shock pa bo. E tabata un shock hopi grandi den e manera, asta ku mi a bai Hulanda basta bia prome ku esei, na Amsterdam, pasobra mi tin famia bibando einan. Tòg e tabata un shock grandi pasobra mi tabata un na un otro siudat. Mi tata na Rotterdam. Mi tata na un skol ku nunka mi no a bai, mi nunka no a bai un skol na Hulanda. Esei ta un instituto, un eksperensia ku ta, ya, nunka mi no a eksperensiá, mi a djis bai vakansi na Hulanda ora mi tabata mas chikito. Ta ful diferente, si. Anto e gap di lenguahe, asta ku mi tata papia, ainda mi ta papia hulandes na mi kas ku mi famia, tòg e lenguahe, e gap di lenguahe di hulandes ku nan tabata ekspektá na ama bai universidat, tabata grandísimo. No, not just in e, nan ta yama e jargon, dus ègt e palabranan di e vak, pero tambe manera den e kultura di un lenguahe. E hulandes ku ami ta papia ku mi famia tin un otro, ban bisa un otro kultura di e hulandes ku hende ta papia na Hulanda. Anto na Hulanda mes tin manera dialèktnan diferente, tin otro manera pa hasi joke, tin otro, tin, sa mi kimen ku ful un kultura den e lenguahe, bo tin otro manera pa druk bo mes uit. Korekto. Anto e gap ei tabata hopi grandi. Dus. E culture shock for sure. Anto otro cosnan tambe, lack of vitamin D, no tin casi un solo. Si hende ta hari, pero e cos ey ta echt un algo cu ta Ami nunca onderschat. biba einan, no? Ah, oké. Mi nunca biba na Hulanda, pero mi a pasa, segun mi, the longest segun mi tabata 2 siman, not sure, tabata 2007. Y den mi bida, esey tabata un poco biahanan cu e dia cu solo a sali. Esaki tabata na maart. Oh, si. Begin maart. Solo a sali y mi ta manera, asina ki hende lo ta sinti nan ki na ora solo sali extremely happy. Cu bo ta tin mester di esaki. Awo e búsqueda ey, back to the search. Of back to the shock. Cuanto tempo el a tuma bo pa por toch asimila y cuminsa acostumbra cu ne, of e ta algo cu ainda bo ta bezig ta deal cu ne? Mi ta kere esey ta un hopi bon pregunta. Mi ta kere pa tur hende e ta un zoektocht diferente, paso mi ta pa mi mes awo cu mi por wak back, mi nunca no kier a in that sense asimila mi mes full den e Dutch society. Bo tin hopi hende di Aruba ban bisa cu ta bay nan, nan ta casa cu hende Hulandes, nan ta full mane bay den e cultura ey. Mi ta kere den cu e hendenan cu mi tata anda cu nan, no Rubianonan per se, pero hende di tur rond di mundo cu ta biba na Hulanda, na Rotterdam. Ma bay wak cu, ah, e ora ma bay wak cu con importante Aruba ta, of tawata ta, growing up kinan, pa mi. Dus, door cu mi tata wak con e bida einan tata ta, mi tata kier a wak kiko Aruba a kemen pa mi. Anto con mi kier a bay duna back. Dus mi a cuminsa eigenlijk cu esey hopi lihe. Awo cu mi ta pensando riba esey, si. Bo bay studia, bo bay profundisa bo mes den historia, mas pa comprende un contexto global, manera bo menciona. Unda bo interes y bo, quote unquote, maybe fascination ta cuminsa pa e efecto, influencia, impacto di vooral e era colonial, e sistema colonial, paso, ja, mirando hopi video y mirando hopi post tocante di bo, mi ta mira cu esey ta linea cora den hopi di e cosnan cu bo ta purba concientisa erover, no? Dus, colonialismo, e sistema colonial cu segun bo ainda ta presente den sociedad, vooral sociedad caribense, pero di unda e orinan e trigger ta bin pa bo por cuminsa realisa, mi ta imagina realisando un edad mas grandi, hey, esaki ta un di e cosnan cu eigenlijk ta presente ainda, e sistema colonial of colonialismo. Mi ta, si, mi ta kere e ta diferente cos. Pa mi, algo personal, door cu mi famia a wordo, ban bisa, asembla, assembled, door di efectonan colonialismo. Mi tata ta, manera nan ta bisa na Suriname, Creools, mixed, di hendenan West African cu, ja, nos no sa, pero bastante white Dutch people. Mi mama ta di Indonesië, Javans, di Suriname, cu a wordo, in that sense, un forma, no full mane e slavernij prome cu esey, pero un afgekapte vorm di slavernij cu e hopi hendenan di Java a bin Suriname. Dus dit ta algo, one, personal pa mi, pero dos, tambe den e area unda m'a crece, Aruba, cu pa wak asina hopi diferente hende, cu m'a cuminsa puntra mi mes, pero pakico nos tin cu papia Hulandes na scol, terwijl hopi hende ta papia papiamento, hopi naturalmente na cas, of spañó, of otro lenguahenan, pero casi niun hende no echt kier papia Hulandes, pero toch esey ta e manera. Dus conan chikito asina, ora mi tata chikito, mi tata puntra mi mes con e caba. Anto, si bo ta papia over di, ami ta gusta mira inderdaad mane un sistema, anto bo a bisa hopi bon, e ta un thread. Dus pa mi e in that sense e sistemanan, no e era, pero e sistemanan colonial den con un pais ta worden regeerd of un si, tur e diferente sistemanan, paso cu ta un hoorcollege op zich, ban bisa, cu ta hopi grandi pa splica. E ta un thread, e ta ingeweven den tur cos cu ainda hopi di sistemanan cu ainda nos ta usa. Juridisch gezien. Den educatie, bureaucratie, dus con beleid ta wordo traha tin bia tambe. Djis no ta wordo usa pa e purpose nan ei mas, pero e dinamiconan di power ainda ta existi pa hasi, aha, pa haya invloed riba all of these different facets ku ta traha un community, un samenleving. Dus pa mi tambe cos a cuminsa ora mi actually bay studia, anto mi tata mene, pero warda, ma bay studia na un universidad cu ta bisando mi cu nan ta specialisa den world histories, pero ainda nos ta focusing only on Europe. En dan tambe tabata un trigger, dus no ta personally so, tambe tabata esei tambe a make me more curious pa, pero warda, e koki no ta klop. Dus tur caminda m'a wak, m'a sinti cu mi no tabatin informacion, manera di mi mesun lineage. Na scol tambe mi tabata sinti cu mi no tabata tin e informacion cu mi tabata kier, pasobra ainda e focus tabata riba e Eurocentric nan ta yama e Europa. Esei no ta e perspectiva cu ta bay duna ami hendenan manera ami mas informacion cu nos ta busca. Dus asina e zoektocht ei a kind of cuminsa. Tata awor mi ta papia hopi rustig di dje, pero e ta hopi frustrating tambe pa caba un estudio cu hendenan European white men actually voornamelijk. Mi ta tin un juffrouw, ban bisa un professor cu tata femenino duna mi les den tur e 4 añanan cu mi tata na Erasmus Universiteit. Dus tur e dinamiconan ei tambe cu, ja, e informacion mi tata haña, e dinamiconan tata mane, ja, atrobe un otro homber cu ta bay duna mi les over di esaki. E, ja, esei tata yen cos chikito cu tata grandi cu propel mi pa bay busca mi mes. Pasobra mi ta mira e informacion mester tei. Anto e mester wordo haci, cu yama no haci pero opened up pa mas hende. Den e introduccion di e programa mi a menciona cu den varios di e vodcastnan nos a papia desde mei te awo. E pregunta ta bin dilanti, kico ta nos storia, kico ta nos historia? Anto, basa riba loke cu bo a caba di conta mi awor aki, ami ta bay bek riba mi experiencia na basisschool, por ehempel, cu berdad e perspectiva di geschiedenis, por ehempel, cu mi ta wordo duna awoki cu mi wak e bek, eigenlijk bo ta siñando di un supuesto, bueno, bo no ta wordo bisa asina, pero bo ta siñando di historia europeo y un supuesto rasa, no rasa, un supuesto. Sí, eigenlijk sí. Sí, rasa superior. Bo no ta sinti cu esey pa asina hopi decada y kisas mi lo por durf bisa te hasta siglos a wordo impone riba nos cu como sociedad bo ta lanta sintiendo bo mes inferior na un grupo cu ta considera su mes supuestamente superior, pues cu bo ta sinti cu bo mes no por handle bo mes un cosnan, bo mes no por soluciona bo mes un issuenan, bo ta bay semper na e supuesto grupo. Sí, but mi ta kere esaki ta e. Esaki por ta un dje raisnan di nos problemanan. Esaki ta ainda locual ta un dje problemanan, pasobra nos ta wak e hopi bon den e dinamico entre si nos ta focus riba e politieke e dinamiek politico entre Hulanda cu ban bisa e ABCSSS eilandennan. Nos tur den e ABCSS eilandennan den un manera of otro ta afhankelijk di Hulanda pa hopi financial stuff. Basa mane mi no por bisa expliciet den cua manera, pasobra tur, con yama, tur islanan tin un diferente dinamico, maar at the end of the day nos ainda ta at the mercy mercy di Hulanda. Mesun cos ora COVID a pasa, anto e diferente steunpakketnan cuminsa wordo duna. Ta ken nos tin cu puntra? Hulanda. Esey ta un dinamico colonial eigenlijk cu no ta mane antes, pero e ta e sistema. Mane un bon ehempel, e ta e sistema cu ainda ta existi, cu ainda nos ta afhankelijk. Pero locual nos ta wak atrobe, con ami ta wak, ta cu ainda Hulanda no ta tumando full su responsabilidad di bisa, ok, si, e reason cu ainda ban bisa Aruba, por ehempel, of e otro islanan ta afhankelijk, ta paso door di e historia ei. Dus pa even out e scales di awor nos ta bay yuda boso, pero E yudansa ta wòrdu duná, pero ku asina hopi prerequisites nan ku hopi biaha ta e islanan atrobe ta kai den un nadeel pa esei. I bo ta hire un grupo ku ta bisa si, pero mester sinti Mas sinti yo, mester aha. sinti agradesido ku danki na nan nos por a desaroyá i danki na e ku ku bo ta tin bisdom et por ehèmpel ku por a desaroyá edukashon etsetera. Pero mi lo ke pidi si pa pa bo tin un mente mas habrí pa otro ideanan i otro formanan di wak i pensa kos. Den e kombersashonnan aki pa ami tambe e ta un proseso di siña i realisá sierto kosnan ku bo no tabata para keto na dje ku ta un otro pida di e pùzel. Ku den mi kaso, ah, kisas esaki por ta un motibu pakiko. I mi ta sinti ku e kombersashon aki ta overdue, ku eigenlijk e ta un kombersashon ku tin mester tin hopi tempu pasando. Pasobra pa mi sorpresa te e aña aki numa mi ta mira por ehèmpel ku e e Gouden Koets ta bai drenta museum na Hulanda i no ta bai wòrdu usá mas. Anto ami personalmente tabata un kos ku mi ta ta wonder pero loke tabata wòrdu depicted, ilustrá riba e Gouden Koets, superioridat, Inferioridat, kende ta superior, kende ta inferior, nos ta, nos ta para ketu un rato na realisa cuanto daño e, e pensamento ei a causa eigenlijk na asina hopi generacion y segun ami ta un cos cu di generacion pa generacion ta sigui e sintimento ei tambe cu bo no ta realisa cu bo, bo por yega bo maximo potencial pero segun mi bo ta worde lanta cu. Wak, mi ta kere Manera mi a bisa, e tópiko aki ta asina grandi paso kolonialismo ta un sistema, e no ta algu ku mi ta bisa, ah, esei ta e kolonialismo, esei esei so, anto e ta kla. Nos ta ami ta wak ku ainda in that sense e no ta kla, mi ta wak e manera un un thread, un tapijt grandi ku ta nos huidige society, anto ku den e tapijt ei tin hopi draad di kolonialismo ainda. Anto Mi ta kere ku hopi lokual kolonialismo ta hasi manera un sistema ta ku e ta hasi hende superior inferior, hendenan skur di antes manera antes nan tabata bisa ku tabata inferior, hendenan blanko superior. Anto tur e hirargi hirargi ku nan ta krea den esei pero tambe bo ta wak den Locual mi kier bisa den esey ta cu locual como ta wak awo ta cu tin yen otro manera cu ainda nos no sa den e maneranan cu e hierarchia ney ta wordo implementa paso esey ta colonialismo tambe cu e ta kita e informacion. Pesey esey ta e kern di mi di mi search ta hopi di e informacion cu mi ta ta keda di mi mesun famia den e archivonan den Ora mi a bai studia anto mi no tabata por a eigenlijk sinti mi bon di lokual mi tabata haña den e historia ei paso again e tabata den e perspektiva ei di e hendenan hulandes in this specific case. Ta esei ta kolonialismo tambe ku e ta pone e ta kita kos kita informashon ku eigenlijk ta ei pero bo tin ku buska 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 pa bo ègt haña e otro banda di e storia. Dus en mi ta kere tambe ku kada generashon, anto esei mi ta wak manera di ami ku den mi famia, mi tambe tin un privilegio ku mi por papia over di e konan ke awo. Dus bo tin ku wak den e kontekstonan, si e diferente kontekstonan eigenlijk. E no ta un liña di di kon historia a bai, e tambe ta nos oudersnan esunnan promé a hasi lokual nan a hasi dor di e konteksto ekonómiko, histo like historic tur e diferente ya e tijdsgeest manera nan ta bisa den hulandes tur e diferente elementonan ei ku ta hasi mas fásil òf ménos fásil pa por papia over di e konan aki tambe. Dus ami ta wak e manera mi duty pero tambe mi privilegio ku mi por bai bin di Aruba pa Hulanda mi por papia kinan ku bo over di esaki. Kiko segun bo Rita e mihó manera pa nos por Paso, no, nos ta buscando ainda, sea colectivamente of individualmente. Pero, kiko segun bo ta e miho manera pa nos por conecta cu pasado y, y trece den e contexto di presente? Pasobra, kisas hopi sistemanan, maneranan di pasado ainda t'ei presente manera bo a bisa den, den actualidad. Dus atrobe, kiko segun bo ta e miho manera pa nos conecta cu pasado, trece den e contexto actual? I i ku nos por komprendé mihó kon sosiedat ta funshoná. What's the best way? Mi ta kere tambe ku nos tin ku ta konsiente ku nos ta biba den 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 kua sosiedat sosiedat nos ta biba. Nos ta biba den un sosiedat ku tin asina hopi akseso na informashon, ku nos mes por traha nos mesun platforms manera unda mi ta awe òf esun di mi ku Eva di e podcast òf otro konan ku mi ta hasi ku mi ta kere ku nos tin ku sa ku nos ta saliendo papiando kinan for di un konteksto ku nos tin freedom in that sense ku nos por papia over di e konan aki sin ku un hende ta bin hasi algo straño ku nos òf ku mi òf ku bo ku no ta tur hende na mundu at this moment or even the past years ta ta tin e freedom ei. Esei ta un. Mi ta kere e konteksto, pone bo mes den e konteksto ku bo ta, den e pais ku bo ta, den e family, den e community ku bo ta, ta hopi importante pa überhaupt por realisa den kua manera bo por papia over di e kona aki, unda bo ta sinti bo mes safe tambe pa por papia over di e kona aki. Pero ya ku internet awendia den e kontekstonan en western world manera nos ta bibando na Aruba tambe in that sense ku nos tin akseso na hopi informashon ya e por ta diferente manera ku nos por kuminsá papia over di e konan aki. It's long overdue manera pa bisa pero mi ta kere tambe ta un duty pa hasi esei awor. Papia. Importante dialoga, debatí. Mi ke bisa esei ta e promé step, paso despues di papia bo tin ku hasi tambe. Juist, walk the talk. Sa. Alright. Nos tin ku tuma un break kòrtiku. Den e break opi bo ta bai wòrdu rekordá un bia mas riba Go Cultura su evento di dia dieskuater di febrüari. E ta un evento pa bo por disfrutá, un evento pa bo disfrutá di Di bon músika, di dushi ambiente na Renaissance Festival Plaza. Djis un rekordatorio, e Festival Plaza ta patras di Convention Center riba e grasveld. Dus pa esnan ku ta ta puntra ku no sa presis unda, ei tras banda di lamá tin e e e evento aki ku Go Cultura huntu ku Renaissance ta presentando. Rocco Franken huntu ku mi presentando kansionnan no solamente di amor by the way, pasobra dia aki nos selebrá amistad tambe. Pero ta un forma pa Go Cultura tambe por recaudá fondo pa nos por sigui haci e proyectonan importante cu nos a proponé pa haci durante aña 2022. No bay niun caminda, nos ta sigui combersa un djis cu Guione Goedhoop di topiconan hopi interesante. Un anochi na Venecia. Un anochi romántico. Un anochi pa nos celebrá amistad. Bin saboreá platonan delicioso inspirá pa e cultura culinario di Italia y disfrutá di bon música presentá pa Rocco Franken y Edjean Semeleer bou di e streanan y luna cla. Riba dia di San Valentin, Nos lo topa riba e jardin encantador di Renaissance Festival Plaza. E ultimo añanan aki a siña nos pa demostrá mas amor i aprecio n'esnan cu nos ta stima tanten cu nos ta na bida. Bis'é cuanto bo ta stim'é, cuanto bo ta balor'é i con hopi e ta significá pa bo. Sea ta bo mitad pa eternidad of e famia i amigonan cu semper t'ei pa bo. Amor ta bin den diferente forma i kolor. Ban selebr'é dia dieskuater di februari den grandi huntu ku Rocco Franken i Edjean Semeleer riba Renaissance Festival Plaza. Pa sigurá bo entrada, komuniká ku Go Cultura Foundation na 569 5442. Den, nos ta back den commercial break, conversando un tiki mas di cosnan cu bo mes personalmente ta bay back na dje, ta pensa kico ami, por ehempel, mi a nace na 83, dus kico mi temporada na basisschool mi no a haya, kico mi si a haya, dus ami no a haya Papiamento como vak, por ehempel. Guione si, e tin 28 aña, dus segun mi net cu su generation el a cuminsa. Ami mes tabata tin e inquietud desde chikito. Mi kier sa mas di mi isla, pero manera mi a bisa awor ta historia europeo nos tabata haya na school. Anto kisas esnan cu tabata duna mes no tabata para keto, no? Na con importante ta toch pa expone nos mas na di unda nos ta bin, kico ta nos historia, creando un sentido mas fuerte cerca nos, cu nos ta pertenece tambe na algo, na un comunidad. Pero bueno, awor nos a papia di papia, di conversa, y esey ta un di e prome pasonan, y di busca informacion, y cu informacion ta accesibel. Lesando den tur e proyectonan cu bo a participa den dje, y ta impresiona mi con hopi proyectonan ta. Uno cu a echt a resalta pa mi, ta un investigacion cu bo a forma parti di dje, tocante e historia di slavernij, pero na Hulanda, specificamente Rotterdam. Kico tabata e intencion di e investigacion aki nan? Mi ta kere e ta sluit aan hopi bon di locual nos tabata papiando, ta cu colonialismo tambe ta no kita informacion, pero ta sconde informacion. Ban bisa asina. Anto cu e onderzoek ey, ami cu un par di otro hende a forma parti di e buki cu yama Slavernijgids, I think. Door di Nancy Yao y Jennifer Tosh cu a haci e onderzoek cu diferente hende di full Hulanda. Dus anos tabata parti di Rotterdam. Anto, si, den e buki ey, den e pidanan di Rotterdam, locual ami a draag bij na dje, nos a wak ki diferente infrastructura eigenlijk cu tin ainda na Rotterdam, of cu no tei mas, pero cu nos sa cu tabata tei door di archieven, a hunga un rol den e, no per se den e slavernij so, pero echt den e sistema kolonial. Dus manera na Rotterdam cu bo tabata tin Delfshaven e yama, ainda e tei, cu no a wordo kima den Tweede Wereldoorlog, esey tambe ta un elemento importante na Rotterdam, cu tin cos cu a bay door di e bombardement, cu ainda, dus na Delfshaven ainda e tei cu nos a wak eynan ta e schepennan ta ta wordo traha. Dus esaki ta un otro structura cu no a wordo destrui den Tweede Wereldoorlog? E pida aki na Rotterdam toevallig no. Oh, mi semper ta tin e impresion cu ta solamente e postkantoor segun mi no a wordo destrui den e bombardement, pero oké. No, tin diferente, si, esaki ta na West, Delfshaven ta in Rotterdam West, anto tin, e ta yama Historisch Delfshaven tambe. Dus einan, pero e interesante ta, ta cu hopi hende sa di Historisch Delfshaven, pero nan no ta sea consciente na Hulanda mes den e conexion cu colonialismo. Nan ta ta einan tambe, einan colonialismo tambe ta kita, no kita informacion pasobra e ta ei den bo cara, pero hende no ta pensa mas leu cu ah e ta un boto historico of un lugar historico. Dus esei nos tabata kier a haci cu e gids of e pida ei pa e gids ta pa mustra e conexionnan cu colonialismo at large y no only with slavernij eigenlijk. Con e impacto di e findings of e publicacion di esaki tabata? El a crea mas conversacion? El a crea mas dialogo? Si, el a crea tur esey. Anto ainda e ta un dialogo cu nos te toevallig awe un di mi partnersnan cu mi a haci el cune a app mi cu un otro instituto na Hulanda of ta na Rotterdam mes ke a papia over di esaki. Dus e ta crea un ripple effect cu aan de ene kant ta bon natuurlijk pasobra bo ta papia over di dje, hende ta bira mas consciente di infrastructura unda nan ta pasa ban di dje tur dia. Hopi hende ta biba den e wijk ei na Hulanda anto nan awo nan sa cu esei ta e contexto di esei, hopi di nan sa. Pasobra ta un cu bo ta haci un buki anto ta dos ta con bo ta bay papia cu e hendenan cu ta biba ayabanda. Entonces esei ta full un otro storia tambe. Pero sí, sí, ainda e ta un ripple effect, anto mi ta haña ku awo e siguiente, ami ta ègt un hende ke kico nos bai hasi kuné, pasobra un no sa. Pero ki nos bai hasi kuné ku e mester wòrdu poni den un forma di beleid òf edukatsie pa hende sa mas wijd verspreid ku esei ta e konteksto. Kolonial históriko di Rotterdam in this specific sense. Den bo mas ku un dékada na Hulanda bo a hasi, mi ta imaginá, hopi investigashon, right? Sa. Ok. Basta. Den tur bo investigashonnan, den tur bo búskedanan, ya ku bo ta un hende muhé, mi ta imaginá ku bo lo mester por a para keto algun biaha na ki ròl e hende muhé tabata tin den vários di e desaroyonan aki. E hende muhé karibense, e hende muhé karibense ku tin desendensia di vários otro pais, ki ròl e hende muhé tabata tin den temporada di sklabitut. Kiko ta e kos ku mas a resaltá di e hende muhé aki durante tur e épokanan aki, se bo? Mi ta kere den e sentido ei mi mes nunka no a laser focus riba e ròl ban bisa den un konteksto akadémiko di e ròl di hende muhé òf e ser femenino, pero lokual mi ta wak, mi tambe ta un muhé, anto e storianan ku mi ta tende di mi famia, pero konan ku mi ta wak rònt di mi mes òf konan ku mi ta lesa den archivonan. Anto esaki ta mi mesun opinion, ta ku hende muhé, anto si ami ta haña bo ta wak tambe den hopi diferente communities anto histories, ta ku hende muhé ta esunnan ku ta zòrg pa e konekshon, ta zòrg pa kuminda pa e yunan, gewild of ongewild, manera nan ta bisa den hulandes, esei ta un ròl ku a wòrdu duna hende muhé tambe, ku muhé tin ku hasi esei. Dus esei mi ta wak hopi, ta ku tambe e, kon yama, e gids ku m'a contribute to huntu ku e otro hendenan, tur tabata muhé. Lokual mi ta ripará ta awendia tambe ku e ser femenino ta ripará, pero hey, we've been working so hard, nos ta carry these communities on our backs. Den tempu di sklabitut tambe ta muhé tabata zòrg hopi biaha pa e kas ta limpi, tegen hun wil in obviously, òf pa krea pa nan yu òf whatever, tur e diferente hierarchies of power. Ta ku muhé ta hasi hopi werk duru, pero nan no ta haña mentions in histories about it. Nan no ta wòrdu konsiderá as part of the conversation at all. Anto ainda mi ta wak esei. Ami mes na Hulanda hopi biaha mi tabata sinta na mesa ku e ser maskulino, anto ku ami tin ku sinti ku mi tin ku prove mi mes pa wòrdu tendí in that sense tambe. In this day and age? Sí, for sure. Pasobra mi ta kere ku ami ta haña ku nos ta biba den un community where the masculine perspective ta dominá. Anto manera un ser femenino manera ami den un boardroom ku yen hende hòmber, ainda mi ta sinti ku tin bia mi no ta wòrdu tuma na serio. In that sense. Dus eigenlijk e ta tuma extra energia. Yes, for sure. Ku ta inkluí extra frustrashon. Ku e hecho ku dor di ta hende muhé bo tin ku duna extra, extra, go the extra mile pa bo wòrdu skuchá, siendo ku esei no suppose di ta ni asina. Pero mi ta imaginá ku bo no ta kansa i bo ta keda make No, a mi ta point. Kansa, sí. No, meaning ku bo no ta, e no ta stop bo. E ta, No. e ta No, mi ta kere e ta algo un in na, kon yama, na ingles nan ta bisa e ta un conditioning ku bo tin tambe mane pa mi, si mi por papia pa mi mes, ku mane hende muhé ku mi ta mane, ok, ya nan no ta skucha mi awor, pero mi tin ku sigui un manera of otro, mi tin ku sigui ku esaki. Anto mane nan ta bisa na hulandes, linksom of rechtsom, I'm gonna do this. Dus e ta bai un tiki struf tin biaha, pero mi tin ku sigui. Kuantu biaha den e último añanan bo a haya bo den situashonnan ku hendenan ta gewoon flat out letterlijk bisa bo e no ta asina, bo no tin rason i nan no tin ni backup di data, di investigashon, etcetera, i ku ta gewoon tuma esaki ful na malo? Hopi bon pregunta. Mi ta kere mi voordeel ta ku hopi biaha, si esei nunka no a pasa, paso hopi biaha mi tata ta ku un hende hòmber, manera mi business partner at that point of gewoon un partner for that project, pasobra mi ta hasi diferente kos manera bo a menshoná, ku nos tata tin voorgesprekken ami ku e persona ei, anto ta e ta bisa mi, ok, si nan no ta tuma bo na serio den e kos ei, ta I have your back. Dus semper mi tata traha manera den tandem. Dus nunca mi no a haña un hende bisa mi, ah no, mi no ta kere bo, paso semper ora ta tin un vibe straño of ku hende ta dismiss mi, esei si mi tabata haña hopi ku nan no ta skucha mi of nan no ta laga mi papia. Ta mi business partner ku ta in that sense hopi biaha un masculine person ta manera, ah si, pero Gion a bisa esei, nos por papia di esei ainda. Dus asina ami a experiencia esei. Den e descripcion cu nos a pone awe riba social media, tin program maker, community connector, tambe tin cultural consultant. Sí. So sowieso nos a pone podcaster tambe, nos a bay conversa un tiki mas di e podcastnan cu base cu Eva Cruz un djis aki. Pero ora cu nos lesa cultural consultant. Sí. Conta nos un tiki mas den detayes. Sí. Kiko bo ta hasi como cultural consultant? Dus un consultant eigenlijk ta un hende cu ta duna advies. Anto, ma mi ripara hopi aña pasa, awo mi ta 6 aña ta trahando na e cultural sector na Hulanda, ta cu hopi bia ta missing un hende of hendenan, no ami so, cu ta duna advies over di e full e proceso pa hasi algo cultural, algo creativo. E por ta anything, un festival, un painting, por ta anything cu bo por considera creativo in that sense. Un hende cu ta bisa bo, ah, si einan bo por haña fondo, bo tin cu papia cu e hendenan ei, e hende ei ta haciendo algo asina caba, por ta bo por puntra nan pa ta bo mentor of djis duna bo advies. Un hende cu ta eigenlijk conecta e diferente hendenan den e comunidad, pero m'a bai e afgelopen jarennan mas den e richting cu m'a bai traha cu fondonan Hulandes, cu eigenlijk kier a cater to a broader audience di tipo artistanan na Caribe y na Hulanda. Anto asina m'a cuminsa advisa e institutonan mas tambe. Y con bo dunamento di conseho na creativonan di e islanan of organisacionnan con avansa esey ta of e ta algo cu apenas bo a cuminsa? Pasobra e conversacion cu nos tabata tin siman pasa, dos siman pasa? 2 siman pasa. Tabata un tiki specifico riba fondonan cu tin cu tin obtenibel of available na Europa, na Hulanda, cu organisacionnan cultural, social por tap into, por haci uso di dje, creativonan local por haci uso di dje, pero mi ta kere bo a ripara cu hopi local, organisacion y individuo no ta ni consciente of si nan ta consciente mes no sa e caminda pa cana of ta sinti e drempel mucho halto. Con activo bo rol ta den esey of apenas e ta cuminsando? No, mi ta kere awo mi a cuminsa 3 aña pasa. Mi a wordo puntra door di 3, nan ta yama nan Rijksfondsennan, dus fondonan riba un nivel nacional na Hulanda, cu ta ta VSB Fonds, Fonds Podiumkunsten y Fonds voor Cultuurparticipatie. Nan a cera man den otro, anto nan ta manera, ok, nos tin cu build a bridge somehow. Anto nos mester di hende cu sa, cu conoce hopi di e hendenan cu nos kier reach, e makersnan. Anto anos no tin e knowledge ei in huis, manera nan ta bisa na Hulandes. Dus nos tin cu haci un network di hendenan di full Hulanda cu sa tur e dos bandanan con pa vraag aan, pero cu tin un network hopi grandi. Y cu conoce e cultura tambe, mi ta imagina. Ja. Sí. Anto ami tata esun pa Rotterdam Zuid specifico, pero m'a haña asina hopi aanvraag di full Rotterdam cu ya mi no ta considera mas cu mi tata pa Rotterdam Zuid so mas. Anto tata tin na Amsterdam y tata tin na full Hulanda. Entonces tata cu dieseis hende. Anto e proyecto ey jammer genoeg a caba, anto m'a duna mi critico di esey, no cu ami per se mester ta e hende, nos tata yama matchmakers. Anto e website ta matchmakerscultuur punt nl. Ku ainda t'ei, bo por wak kiko nos tabata hasi. Ta ku ta ta 3 aña nos a build e bridge, anto awor nan a stop ku e proyekto. Terwijl ta awor e makersnan a kuminsá wak, ah, tin fondo pa mi tambe, ah, nan ta yuda mi, ah, nan ke duna mi plaka, ah, mi por haña plaka anto mi no tin ku paga bèk. Hopi biaha hendenan kreativo in de breedste zin di e palabra ei na Hulanda anto lokual mi a wak ta kere ku e ta un lening paso tambe tin esei. Pero tin fondonan ku actually ke investa den bo si bo tin un good plan and you don't need to pay them back you just need to mustra nan kiko bo ta hasi. I ehekutá e proyekto. Pesnan pe kreativonan ku ta mirando ora ku nos papia di fondonan. Hulandes of fondonan Europeo. Nos ta papia di ki bedragnan mas o menos pa un proyecto? Si bo ehecuta un proyecto y bo ta busca un inversion pa ora inverti, di ki bedrag nos ta papiando? I mean, mi ta haci e pregunta, mi sa e contesta, pero mi ta desea pa un cultural consultant cu ta experiencia esaki pa aña contesta. Mi ta kere cu tin, again, esey ta mi go-to, e context di bo plan ta importante. Anto, e reason cu mi ta bisa esey, ta cu hopi fondonan ta focus tin biaha riba e individu so. Anto tin fondonan cu ta focus riba stichting. Nan ta, nan ta focus riba organisacionnan grandi. Dus e bedrag cu bo ta vraag aan por cuminsa na 1000 euro na Hulanda anto. Pero por cuminsa tin biaha na 500 tambe si bo ke ehecuta e voorbereiding pa bo plan. Of bo ta hopi leu caba den bo plan, anto bo ke hasi full e execution di e plan, bo tin tur cos kla caba. Anto bo si mi mester di 3000. Anto si bo por proof cu bo tin un team, cu bo tin tur cos na cas caba, nan ta duna bo e placa. Dus esey mi kimen cu e contexto di bo plan ta importante, paso tin diferente manera cu un fondo ta duna placa tambe. Depende con grandi e plan ta as well. Si tin creativonan cu ta desea di acerca bo, mi ta imagina bo ta esaki hopi. Si. Si nan ta desea mas informacion, si nan ta desea mas insight di con esaki ta bay, esey ta posibel? Si, for sure. Kiko Vooral te hende miho di Aruba. Canal cu nan por comunica cu bo? Instagram, email? Mi ta kere Instagram at this point ta facil pa haña mi. Paso e email cu mi ta usa eigenlijk pa e proyecto cu e Rijksfondsen nan a cancel it, paso nan a stop e proyecto. Anto esey ta echt mi email pa esey. Dus pa awo Instagram ta bon. Kita bo Instagram handle? Mi nomber Gyonne, dus Gyonne, anto Zafira, cu ta un otro nomber, dus Gyonne Zafira aan elkaar vast. Dus Gyonne y Zafira ta Zafira. Gyonne Zafira. Hopi facil. Si. Gyonne, Gyonne Zafira. Si. Riba Instagram. Follow Gyonne y si bo tin sigur como un creative of organisacion, bo ta desea di sa mas, di tin mas insight, con nos por tap into e potencial, tap into hasi uso di fondonan cu kier, di organisacionnan cu kier pa nos aki banda di islanan hasi uso di fondonan aki pa ehecuta proyectonan cu tin un impacto grandisimo y positivo riba comunidad. Y duradero tambe, obviously. Awor bo a menciona tocante podcast hunto cu Eva Cruz. Boso a hasi, el a cuminsa den 2020 of 2021? E proceso a cuminsa den 2020, pero cu nos actually bay graba ta aña pasa, dus 2021. Ok, mi a gusta esaki un otro page di Instagram pa bo bay follow. Be right back dot by Bing. Tambe ta riba Instagram, dus esey ta Instagram handle. Conta nos un tiki over di kiko e podcast aki tabata. Pero mas importante, di con pa bo ta asina importante pa haci algo asina? Si, eigenlijk mi kier duna un shout-out na Tibisay cu a puntra mi si mi kier bay haci e podcast. Cu ta parti di un proyecto cu yama Caribbean Ties, pero cu awo nos ta haciendo mas nos mesun cos. Como a gusta esey cu nan a duna ami cu Eva in that sense un plataforma pa bay haci more of our own. Anto, di biaha m'a bisa Tibisay e tempo ey, net prome cu m'a puntra Eva si e kier join mi, ta cu mi ta mane, ah, mi ta missing e conversacion mas publico, paso mi ta kere obviously tin decadanan caba cu yen hende di Caribe, di Aruba, Bonaire, Corsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius ta bayendo Hulanda pa studia, pero mi ta missing e conversacion mas publico online awo tambe, pa papia over di con esey ta pa hendenan cu a muda bay back of bay, mi kimen, sorry, pa cu a bay Hulanda, con esey ta di con nan mane e culture shock nan te cu con nos a wordo prepped pa bay Hulanda, kiko nos ta missing, kiko ta e motibonan cu nos ke keda of cu nos ke bin back. Esey nos ta eigenlijk papia over di dje den e podcast, den e six episodes nan cu nos a verdelen den e prome yama The Move. Anto nos ta eigenlijk bay den e proceso di preparing pa Hulanda te cu Ok, m'a kla di studia, kiko mi ta hasi awo? Esei ta e first season awo ku nos a hasi. E episode 6 ta bai sali e siman ki, si mi no ta hera. Ta bai ta launched. Ta esei nos ta papia over di dje, pasobra nos tabata missing e perspektivo ei di un konversashon mas públiko pa nos mes i dor di nos mes over di e migratiestroom ei bo por bisa. E ta algo ku segun ami, i despensa mi si un hende ki hasié den pasado, pero nunka mi a wak e inisiativa ei pa ègt kombersá di tur e aspektonan di ta un studiante, por ehèmpel, na Aruba ta disidí, i por ta riba otro islanan tambe, ta disidí di bai Hulanda, manera bo bisa culture shock etcetera. I atrobe kombersashon, papia ta importante por esaki, pasobra kisas tin otro studiantenan ku por ta ta buskando un plataforma òf un grupo òf un kontesta pa sierto preguntanan ku nan ta tin, ey, mi por identifiká mi mes ku esaki, i e ta hasi e proseso pa e miles di personanan ku eigenlijk a pasa dor di e proseso aki mas fásil pa komprondé. Awor den boso kaso, boso lo deseá di sigui biba na Hulanda òf di bin biba akinan? Kon Mi kier sa ta un Kon bon e ta pa boso? Un bon pregunta. Mi no por papia pa Eva, obviously, pero pa mi mes e ta m'a hasi mi parti pa e podcast paso mi mes kier a bai explora kiko esei a ke men pa mi den pasado ku mi a bai biba na Hulanda. Dus e tabata un journey di healing pa mi mes tambe. Pa hasi e podcast, pa ta vulnerable ku nos guestnan. Nice. Esei ta, si, si mi ta hopi like truthful, esei ta why I wanted to do it for me. Anto awor nos a kuminsá ku skibi about season 2 ku nos ke hasi e aña aki. Anto esei ta bai over di nos kier bin bek. Dus mi no por in that sense papia pa Eva, pero pa mi ta ku e den e podcast nos a echt ripará tin un bai bin kultura. Tin un kultura di hopi hende, in our cases Rubiano, ku nos ta papia kuné, nos friendsnan, hende den nos network ku ta biba na Hulanda, ku nan ta manera, sa por ta awo si mi ke bai bek. Covid tambe a hunga un ròl, bo ke ta mas serka di bo famia. Tur e elementonan ei ku a kambia un tiki dor di e pandemia tambe. Bo ta papia mas over di esei. Ami mes lo ke keda bai bin si, pero mas ta mas na Aruba pasobra mi ta sinti tambe, anto nos ta circle back to the beginning of our conversation eigenlijk, to ku mi ta sinti ku tur e kon a kuminsá ku mi a siña, mi no ke bai pump esei na Hulanda, mi ke bin hib'é bek kinan. Esei ta one of the reasons ku mi a realisá mi no ke integrá einan tampoko, mi ke siña, anto mi ta bai ta bon pa e hendenan ku mi ta meet riba mi journey, pero awo mi ta na e punto despues di 10 aña, dus kasi 11, ku mi kier wak ku mi por pone esei bek einan. I bo ta sinti orinan ku tin un grupo di hende ku tin hopi brain power ku ta deseá di bin bek i aportá na desaroyo di e isla? Mi ta kere hopi hende, no awor, no so, no, no e generashon aki so, pero hopi hende promé tabata kier a hasi esei tambe, pero un otro pregunta ku mi ta puntra mi mes i ku nos ta puntra otro ta kon e infrastruktura ta pa e sektor spesífiko aki pa nos hendenan di kultura. Sí, esei ta algo ku ta un otro podcast of un otro question. I ku ainda segun mi no tin un kontesta 100% over dje, right? No. Ok. Esaki ta hiba mi na un video ku mi a referí na dje den mi último vodcast. Mi ta probando di kòrda ken tabata mi guest den mi último vodcast. Sorry ku esei mi no por yuda bo. Marjorie Vermeer. Anto tabata un creative ku yama Michael Anthony Fowler ku a post, "If you wanna grow as a creative on Aruba," òf e tabata un question. I think it was a TikTok video. Anto e next slide of e next frame ta leave. Dus bo ta wak sintá den avion en leaving. Anto esei ta, bo ta wak e reakshonnan, bo ta wak e komentarionan. Pero mi ta sinti ku tòg den e grupo aki e deseo t'ei pa no solamente pa nan ta aktivo den nan craft, den nan art, pa nan mes por desaroyá komo individuo, pero ku bo kier aportá tambe na desaroyo sostenibel di bo pais. Pero bo abo a menshoné komo e infrastruktura ku tin in place eigenlijk no ta permití bo. crece y thrive y ta un. Si mi lo ta full time na Aruba, mi no ta kere. Pa mi mes, mi no por papia pa otro hende. Pa mi mes, no. Esei ta un di e motibonan cu mi kier keda mas tanto bay bin for di Hulanda bin Aruba. Por ta ta mas na Aruba e coming years nan. Pero locual mi ta wak tambe ta cu, ah, mi tin pa awo e infrastructura ta un tal manera cu mi ke yuda pa enhance, better it na Aruba, pero mi tin hopi conexion y financial possibilities, no pa mi so, pero pa hopi hende kinan. Correcto. Y cu bo ke usa pa. Anto informacion ey si pa hib'e kinan, paso esey tambe mester tin e bridge ey, mi ta kere. Ok. Y p'esey tambe community connector. Si. Cu ta algo hopi presente y fuerte pa bo. Si. Awo, Giona, si bo mira bon, un pregunta cu mi tin. Bo por nota cu tin hopi, ya me pone noise, pero a lot going on, cu no ta positief. Pero no solamente na Aruba, pero rond mundo. Bo menciona esaki na bo prome cu programa cuminsa. Bo tin pandemia, bo tin crisis di salud, bo tin un percepcion di reality, des di perdida di libertad. Bo tin crisis den cultura, crisis den economia, crisis den educacion. Tin biaha te hasta crisis di identity den pueblonan. Bo tin inflacion, costo di bida subiendo, hopi hende canando rond cu hopi baggage. Y claro, hopi hende cu ta sinti cu mentalmente nan no ta ok. E ta un topico hopi presente awor aki, mental health. Y hopi hende cu e necesidad pa expresa, pero no sa con. Hopi hende cu e necesidad pa reach out na un otro hende, pero nan no sa con. Nos ta biba den un cultura hopi tabu tambe, cu bo no ta papia di cierto conan. Kico ta, kico ta Guione su forma di wak tur esaki? Y kico segun Guione nos lo tin di haci diferente of what should we do? Mi ta, mi ta kere, mi gusta e pregunta aki, mi ta kere ta un pregunta hopi complex tambe, paso mi ta kere mi a bisa esei tambe, awor ei, I keep saying it, context ta hopi importante, mi ta kere, yes, mi tambe ta biba, nos ta bibando den un western world, kinan na Aruba, in the west, na, in the US, in Europe, ku awor nos ta sinti ku certain privileges nan, cierto feelings of freedom door di e pandemia a cambia, pero tin hopi hende na mundu bibando asina, hopi añas caba door di geopolitics, door di wars, hende cu ta biba in famine structurally. Dus e con e context ey tambe ta hopi importante pa mi wak mi privileges nan cu mi tin den e context aki, even though mi ta bibando den un pandemia, nos ta bibando den un pandemia, tin conan cu ta hopi diferente cu prome mi ta kere tambe cu e e privileges nan e e no ta un voordeel per se, pero mi ta echt yama un privilege ku mi ta ripará ku hende manera ami a nos tin ta ku nos por wak e konan ku si por nos a kuminsá traha mas remote ku esei por ku hendenan ku ta disabled por ta ku promé semper nunka un ku yama un meeting no tabata por ta online. Awor nos ta massively doing that. Dus kon nan ta yama esei ableist na ingles ku nos eigenlijk e forma di akseso ta pa hendenan ku por hasi tur kos so. Awor nos ta ripará tambe nos por hasi kos online hopi biaha no tur kos obviamente pero ku esei tambe por ku nos por krea mas akseso. Esei ta un algu ku mi a ripará ah nos por krea un komunidat ku ta mas connected online tambe den e manera e ku mas hende por join in, ku mas hende por hasi kos ku otro. Mi ta kere souiso nos a kuminsá wak den mi wowonan ku tin mas manera pa konektá, ku tin mas hende ta reaching out tambe, anto ku nos ta biba den un sosiedat ku ta hasi hopi issuesnan mental tabú tambe, manera bo a bisa. Anto esei ta algo, manera na Hulanda mes e GGZ, esei ta e instantie, e e kama e instituut e instituut pa yuda hendenan pa haña psico psicoloog bijvoorbeeld, ayudanan mental, e ta loop over. Hendenan den pandemia awor mester di ayudo mas ku promé. Dus mi no tin e answer pa esei, pero lokual mi ta wak ku tin un verschuiving a neem plaats den kon nos ta konektá ku otro. Entonces esei ta algu ku nos tin ku keda hasi i keda reach out to each other tambe pa wak posibilidatnan nobo. Loke ku bo a kabi bisa eigenlijk segun mi ta pone mas hende realisá i para keto na bèrdat ku kisas awor nos ta pasando den sierto kosnan ku pandemia a eksponé un Highlight. tiki mas. Pero ku tin otro paisnan ku manera bo bisa pa pa dékadanan largu ta pasando den kosnan similar òf pió i ku nos no ta pone énfasis riba dje. Riba bo página di Instagram m'a mira ku bo ta pone rightfully so hopi enfoke riba riba situashonnan di otro paisnan ku nos hopi biaha ta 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 Lubidá. lubidá i nos ta take for granted eigenlijk e situashonnan ku nos mes ta den manera bo menshoná e palabra privilegio hopi biaha. Den algun di mi vodcastnan i mi mi ta enkantando e e conversation aki pasobra i mi ta sinti ku tin ku tin hopi mas hende ku ku lo deseá di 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 tin e plataforma aki i kisas no dilanti camera pero ni tras di un Djis pa microfoon papia. gewoon conversa. Pasobra bo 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 por trigger otro i i bo por trigger otro den sentido ku bo ta bay tuma inisiativanan ku bo por impaktá e kolektivo. E tabata un pregunta pa mi mes personal kasi ful mi bida. Kiko ta mi propósito riba e mundo aki? Mi no ta kere ku 100% ami lo tine definí, pero mi sa si hopi duidelijk kiko mi ta deseá di hasi. Den bo kaso, bo tin 28 aña, mi no ke bisa 28 aña so, pero bo, bo, bo tin 28 aña so, bo ta hopi yong. Bo tambe ta den un proseso di, di búskeda, di asking questions. By the way, bo ta oké pa mustra nan bo tattoo? So tattoo ta Living the- living the the questions. Esnan ku, no, so, resumen, pero living the questions. Dus continuamente Guione ta, ta, ta asking questions. Kiko ta Guione su propósito? Kiko ta bo propósito segun bo den bida? Bo a haye kaba? Mi ta kere, mi no ta, sa mi ta, mi ta bisando bo, e ko preta ta ku mi tin un parti di mi ku ta hopi introvert, anto ku mi no mester ta per se dilanti hende ta papia of whatever, pero door di mi trabou mi mester a crece den mi parti extrovert, which is this part, cu mi ta sinta kinan dilanti un camera papiando cu bo, enton cu hopi hende ta scuchando mi. Mi nunca no por a pensa riba esai antes. Semper mi tabata gusta di ta cu mi grupo, dus mi tabatin friends, pero pa ta asina dilanti otro hende nunca mi no por a pensa riba esei mi mes. Hopi otro hende ta bisa mi, si, Giona semper mi a wak bo hasi esei, pero ami mes no. Anto mi ta kere Ora el a kuminsá, ora mi a kuminsá puntra mi mes hopi preguntanan. Anto esei mi ta kere ta mi goal den life, ta no pa ta bon den un kos per se, pero pa mi por laga hende pensa over di preguntanan ku mi ta puntra manera e preguntanan di awe. Interesting. Ask questions. Sí. Awo pa pa esnan ku ku kisas ta rond di bo edat. Mi ta imagina meskos ku bo tin hopi manera mi a menshoná awor tin hopi persona slash hopi hoben ku ta deseá di efektuá kambio den nan un manera dor di vosiferá opinion. Awor bo a menshoná algo hopi importante bo tin ku hasi tambe pa influensá sosiedat di un forma positivo. Creando desaroyo mas sostenible pa nos pais. Kiko so segun bo ta e miho mensahe ku abo por duna e personanan aki? Otro pregunta complex. Pero locual mi por bisa ta cu locual a yuda ami anto por ta e por yuda un otro hende. Laga mi pone asina ta cu mi a siña trust mi mes, mi mes un intuition, mi mes un gut feelings nan, e ideanan ku mi tabata haña ku promé mi tabata pone, ah, pero hende no ta bai ke hasi esaki òf hende no ta bai haña esaki interesante, pero e ideanan ku a keda bini, tin bia mi tabata ku un idea manera un òf dos aña, enton era poi mi ta pone, okay, awor nos tin ku hasi, awor mi ta hopi mas lihé di ehekutá mi ideanan. Pero esei ta pasobra mi a kuminsá trust mi mes mas. Anto mi ta kere esei ta un mensahe ku mi lo ke bisa e hendenan, no di mi edat so, pero eigenlijk tur hende ta, asta si bo no tin hopi hende ku ta kere den bo òf ku no ke skucha bo, pero bo ta sinti ku esaki bo ke hasi anto ku e ta bon anto ku e no ta kousa nada malo pa e hendenan rònt di bo, pero juist ta impaktá e hendenan rond di bo ku ta going maybe through the same things even if you know it or not, trust bo mes pa bai hasi esei. Pasobra tin bia nos tin ku skucha esei tambe, anto awor mi ta bisando bo, boso pa hasi esei, bai buska hende ku bo ta trust, ku ku por yuda bo, bai hasi e skibi, kuminsá skibi òf hasi voice notes pa bo mes, wèrk e uit, no duna bo mes per se too much pressure, pero wèrk e uit riba un manera. Graba bo mes pa bo mes ku bo ta bisando e kos ei riba un kamera. Tin bia hende ta tras i no ta tur hende ta gusta skibi. Esei ta mi mensahe. Dus trust bo mes, kuminsá ku e idea, hasié, buska hulp in any way ku bo ta kere ku bo por haña pa bo plan, por ehèmpel, i ehekut'é. Do it. Alright. Durante varios di e último shownan, so nos ta yegando na, na final di programa, mi ta, mi ta, ku mi guestnan, mi ta hasi 20 fast fact questions. Oh gosh. Ku, ah, no, kisas no tin mucho te ber ku e tópikonan ku nos a papia erover. But it's fun. Ah, totalmente. Ami mes no a wak e questions ainda. Ta, Okay. ta questionsnan ku mi ta haya. Okay, nice. I ya, mi ta expect ku mi invitadonan ta kontest'é fast, pero mi mes tin biaha ora mi haya un kontesta, mi no ta bai na e next question. Mi ta, mi ta ferdí mi mes, mi ta profundisá mi mes un tiki mas riba e sí òf no òf dikon. So, oké, bo ta kla p'e? Sí, ban. Oké, promé pregunta. Si bo por a skohe entre bai bèk den tempu òf bai den futuro, kua bo lo skohe? Ami bai bèk den tempu. Oké, wak, kinan kaba mi ke sa dikon, pero we go to the next question. Kiko ta e mihó rekuerdo ku bo tin te awor di e pandemia aki? Um, ta mas konektá emoshonal ku hendenan ku mi no a papia pa hopi aña ku nan, anto ku mi a reconnect ku nan. Nice. Si bo mester pone un título pa bo bida, kiko esaki lo ta? Mi ta kere mi harí lo ta mi e título, pero I think living the questions mane mi tatu a bisa. Ok. Sí. Kon bin bo hari? Ki. Mane, mane, I don't know what I'm doing. I'm just doing it. Ki ora bo dia ta kuminsá? Awo, awendia, e ta kuminsá bandi shete ora i mei. Alright. Kana den awa, sneu of den solo? Solo. Kua bo ta preferá? Ok. No, ni laga mi kabi. Solo. Kabi puntra. Always. Si bo por a skohe un superpower, kua superpower bo lo skohe? Being invisible. Ok. Why? I need to know why. Paso ami ta gusta ta the fly on the wall y observa. Ok. Ki, ki conseho bo lo duna bo 20 year old self? Everything's gonna be okay. Ok. Kiko di bo infancia bo ta haya falta di dje awe? Ku mi tata hopi mas jolly than I am now. Ok. Yeah. Kua ta bo emoji mas usá? E laughing crying emoji. Cause you do that a lot in your mind? Sí. Sí. Ok. Kiko ta bo plato lokal preferí? Mi kiko? Bo plato, bo dish lokal preferí. Mi ta kere gewoon funchi ku keshi mi gusta the most. Sí? Sí. Ah, pretty simple. Sí. Awo, esaki no ta parti di e question, pero ya ku bo tin un kultura den famia asina rich, asina diverse, kiko ta e plato ku bos ta kome ku mas bo ta gusta? Ku ami ta konsidera plato lokal tambe eigenlijk. Sa, si mi pensa awo, awendia, ta tòg wèl ta mi mama su bruine bonen. Bruine bonen, Si, di oké. Surinam. Mhm. Ja, next. Ki saus of topping ta bai bon ku batata hasá? Ei tur kasi, pero pinda saus mi lo bisa. Ok, pinda saus. Sí. Si bo por, and I love this next one, one of my favorite. I bo no mag mention esei. Si bo, si bo por a kana rond ku un t-shirt ku un saying di bo mes, kiko e lo bisa? Ooh, good question. Ami lo bisa just like no pero esei ta di di Nike kaba pero mi kier bisa djis hasié like sa Do pero it. aha. Ok. Bo tin un abilidat artístiko òf kreativo? Sí, for sure. Mi ta skibi, mi ta traha programs which is a a creative thing as well. Of course. Mi ta perform mi poetry tin bia dan. I've seen that by the way, sí. Sí? Mi a wak un video di bo deklamando un poem. Sa, hopi tempo pasá. Mi sa ta 4 pa 5 aña pasá. Sí. Ok. Si bo por a bai bek den tempo, na kua epoka di bo bida bo lo bai? Den mi bida? Di bo bida. Mi ta kier mi teenage years. Sí. Awor basá riba e question ei bo lo kier a bai bek den un epoka di Sí. historia di humanidat? Sí. Kua? Middle Eeuwen. I don't know why. I'm Dikon? always fascinated. Pasobra esei ta net promé ku e kolonialismo a kuminsá ku nos konosé awor. Korekto. Anto mi ta kere e middle tussentijd ei ta djis fasciná mi. Interesting. Ok. Kiko bo ta hasi durante bo dia òf oranan liber? Mi ta ponder, mi ta think, mi ta skibi, tin bia mi ta canta, mi ta baila. Depende unda mi ta. Mi ta gusta baila hopi. Y canta tambe? Sa, mi ta Oh, love nice to singing. know. Si. Ok. Bo ta un hende cu ta kere den horoscopo? Si. Ask my friends. Ki signo bo ta, Aries? Mi sun sign ta Virgo. Virgo. Ah, wara, tin diferente. Si, bo tin bo moon sign, bo tin bo rising sign, bo tin bo Mercury, yes. Bo tin hopi diferente Y planeta. esey tin di haber cu e ora, e fecha, Si. ese dia. Cu bo a nace, aha. Okay, I'm gonna give you my date. Si, Ora nos awesome. caba. Ok, den un roller coaster. Unda bo lo ta sinta? Dilanti, meimei of Ni un patras? caminda, abou. Bo lo no drenta? No. Really? No, I don't Never like roller tried it? Yes, I did. Not, didn't go, not go well. Kiko pasa? Mi ta bira maria, anto mi no por enjoy the rest of the theme park. Ok. So, Bo ta so, maria lihe? Si. I saw a video today. Bo coge un pida ginger. Ginger? Ginger. Corte, pegué na bo, na bo pols. Mi me no por bem, so mi, mi, ta, mi ta bira hopi nauseous. Even si mi ta sinta na banda de un auto. Anto plake cu un tape of un pleister. Ban por ver. I'm gonna try it. Sa. Pa wak si e ta traha. Hopi interesante, by the way. Bo ta un persona cu lo purba dreche bo mes prome? Si. Of un persona cu lo yama un hende pa fixe pa bo? No. Hopi bia mi ta un hende Bo mes. cu mi mes ke hace. Which is, tin algo bon di esey y algo menos bon di esey. Ok. Ki ora usualmente bo ta bay drumi? Depende ki dia e ta. Like den siman. Anto ki periodo di un proyecto mi ta, pasobra mi bida ta consist of projects. Pero hopi biaha ban di 11 or, 11 or y mei. Anto si mi echt ta trahando riba algo tin bia un or di, ya, marduga. Ok. Bo lo prefera un cine, un movie na cinemas, of gewoon na bo cas riba bo cama? Depende cu ken mi ta. Si mi ta, hende ta pensa mal caba. Si mi ta cu No, ta pensa mal. Si mi ta cu friends, mi ta gusta papia den movies. Mane, ey, kico pasa? Ey, kico bo ta pensa di esey? Esey ta hopi fastioso den cine. Dus depende, si mi ta cu mi friends dan hopi bia na cas ta fun, anto nos por talk about it. Dus mi ta kere mas na cas. Dus even durante un movie you're talking? Sa, it's not my best trait. Nan no ta pidi bo shut up? No, pasobra nan tambe ta talkative, so I guess I have good friends. Ok. Um, Con leu, nos a caba cu e 20 questions, nos a yega na final di Oh, that was programa. Y ta hopi fun pa papia cu bo, by the way. Danki. So, mi ta kere si bo ta ey pa un par di siman of un par di luna mas, of even si bo ta na Hulanda, lo ta great pa nos, Sí, nos please. continua y haci algo asina. Con bo ta wak bo mes, bo rol den desaroyo di Aruba? Te, te con leu bo ta dispuesto pa bay pa, pa, pa efectua un desaroyo positivo p'e Mi ta pais? kere esei ta tin di haber tambe den kua periodo di mi bida mi ta, pero den e periodo ku mi ta awo, ku e privilegionan ku mi tin awo, ku e proyektonan ku mi por hasi awo, mi ta kere awo mi ta e konektor tambe pa hendenan kreativo entre di Hulanda, di Aruba i getting the information i e moneysnan pa yega Aruba. Dus awo mi ta echt asina mi ta contribui na Aruba mi ta haña awo. Anto por ta in the future na otro manera si mi tin mas poder pa haci esey. Definitely, mi ta kere cu si. Bo por conta cu nos aliansa tambe y caminda cu bo ta sinti cu nos por aporta na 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 bo purpose, nos por aporta na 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 tur loke bo ta desea di haci, bo por conta cu esey, bo por conta cu e platform aki ora boso tin Thanks. mester di dje. Kiko ta kiko ta e message cu Guione ta desea di laga atras pa tur esnan cu ta mirando? Sa mi ta kier mas bisa e caba, mane mi ta un hende cu pensa, hacié, sigui, anto hasta si hende no ta kere den bo, cu ta hopi cheesy but it's true, at a point bo tin cu cuminsa trust bo mes mas, cu bo por haci algo, cu bo ke haci algo y bay haci, anto semper ta bay tin hende den un manera of otro cu lo yuda bo. Mi ke gradisí bo masha hopi Abo mes tambe, danki. pa a aseptá e invitashon, short, short notice, by the Sí. way, sorry p'esei. It's fine. Ah, pasobra e dia ku e promé biaha ku m'a ku m'a kombersá ku Guione i tambe ku Tibisay, por ehèmpel, mi bisa nan lo ta hopi great pa nos kombersá den den na kas ku Edjean. I mi ta hopi kontento ku nos a nos a hasié sosodé asina asina lihé. I pa mi semper ta un plaser di por kombersá ku hóbennan ku tin ku tin pa nan e propósito hopi kla i e deseo hopi kla di di kiko nan kier den bida. Y cu nan, den bo caso, mi ta mira cu bo ta duidelijk pa bo, bo ta parti di algo mas grandi cu bo mes, no? Y mi ta admira esey masha hopi mes. Y mi ke desea bo hopi exito, tur esnan cu bo ta traha cune, tur e proyectonan cu bo tin den futuro cercano, hopi exito cu esaki. Y mane como bisa, caminda cu nos por asisti, nos por yuda, conta cu nos, conta cu Go Cultura, conta cu mi mes. Y na abo, cu ta mirando, mi ke gradici bo pa e rato aki, danki pa acompaña nos, comparti e talk show aki, comparti e podcast specifico di awe, cu esnan cu bo ta sigur, cu lo haya great, pa por experiencia, por mira e conversacion aki. Bo por pone bo comentario despues di show, ta ok, pasobra e idea ta pa e conversacion aki continua, sea ta riba camera, sea ta off camera, sea ta gewoon den un gezelschap sinta, pasobra ta hopi importante, manera Guion bisa, pa nos conversa, pa nos papia, y pa nos crea consistencia den esaki, pa nos efectua cambio y pa nos por forma conciencia, forma actitud y asina sigui construi un nacion hopi poderoso y di hopi hende creativo cu ta haya oportunidad di por desempeña nan mes y por desaroya nan habilidad y por influencia nos comunidad di mihor forma posibel. Danki un biaha mas pa tabata den sintonia. Nos ta topa otro siman. No, awe ta djaluna. Nos ta topa djaranson awo. Den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Tur cos bon, pasa un feliz anochi. Take care.